keu Malik Mahmud. Jadi, balah surat balek dari Mahmud, Malik Mahmud pun ubena X3 Koli ban Seuligom Aceh kamoe jak lah keudeh u Meuligoe. Ideh lah pertanyaan seumasuk na apa-apa kria. Inan lah karu. Jadi, nyan hana peureulée lôn sebut, inan lah seungit. Bahasa-bahasa nyoe seungit that-that inan kamoe. Maka peukara tanyoe, nyoe kan hana keusepakatan mandum ka mandum na saboh keusepakatan. Seumasuk na ulama, ulama-ulama Aceh. Lagée Teungku Adhar peugah bunoe, geuta di Pasé, watée acara di tapeugét judul jih Maulud di Pasé, inan adalah nyang untuk ceramah Abu Paya Pasi. Jadi, langsung geupeugah bak, maka jih meunyoe na kadang-kadang ureuëng hana sepakat, ulama-ulama bak tatanyong, meunyoe tatanyong secara pribadi nyoe han geupeugah lé ulama. Karena pakon, tanyoe nyoe tapeubuet nyoe ka lheueh geupeugah, ka lheueh tapeugét kongres, kongres ulama nyoe ka lheueh tapeugét. Jadi, Malik Mahmud. Jadi, balah surat balek dari Mahmud, Malik Mahmud pun ubena X3 Koli ban Seuligom Aceh kamoe jak lah keudeh u Meuligoe. Ideh lah pertanyaan seumasuk na apa-apa kria. Inan lah karu. Jadi, nyan hana peureulée lôn sebut, inan lah seungit. Bahasa-bahasa nyoe seungit that-that inan kamoe. Maka peukara tanyoe, nyoe kan hana keusepakatan mandum ka mandum na saboh keusepakatan. Seumasuk na ulama, ulama-ulama Aceh. Lagée Teungku Adhar peugah bunoe, geuta di Pasé, watée acara di tapeugét judul jih Maulud di Pasé, inan adalah nyang untuk ceramah Abu Paya Pasi. Jadi, langsung geupeugah bak, maka jih meunyoe na kadang-kadang ureuëng hana sepakat, ulama-ulama bak tatanyong, meunyoe tatanyong secara pribadi nyoe han geupeugah lé ulama. Karena pakon, tanyoe nyoe tapeubuet nyoe ka lheueh geupeugah, ka lheueh tapeugét kongres, kongres ulama nyoe ka lheueh tapeugét. Jadi, ulama ingin that-that geuh buet nyoe, ka lheueh geukheun di Malikus Saleh masa nyan, tuleueng na bak ureuëng gata. Bak tanyoe tuleueng nyoe na bak tanyoe peujuang-peujuang nyoe. Nyan bak beuna. Asoe deungon kulét na bak kamoe, berarti asoe deungon kulét na bak ulama deungon ngon rakyat Aceh. Jadi meunyoe hana tuleueng lagée lintah lé mi, hase cit tajak. Nyan ban meunan. Jadi maka jih geutanyoe nyoe tapeutuleueng deuh keu bansa deuh. Nyan ban meunan. Jadi le lah hal-hal nyang momén-momén mungkin hana mungkin nyang jeuet lôn peugah secara meudetil di sinoe. Maka jih lôn tanyong bunoe Teungku Widi, droeneuh na di Peneng, peue na neujak lam rapat kamoe inan di Peneng, sabab lôn na lôn peugah rapat watée nyan di teumpat, di Klang na lôn peugah rapat, di Peneng, dan ureuëng nyoe geuteupeue na padum-padum droe neuteupeue na lôn jak keudeh. Dan lôn hôi mandum ureuëng-ureuëng nyang na di Eropa untuk duek rapat teuntang hal peukara teuntang hal nyan. Jadi nyoe lah nyang peureulée lôn keuneuk peusampoe, Marino, nyang bahwa jih na tapeubuet ata nyan, cuman kadang-kadang bunoe galom trok phom bak masyarakat. Maka geutanyoe nyoe payah tagabong aliansi nyang na inoe di Aceh untuk tameusaboh. Kon perorangan nyang peureulée tameusaboh. Peue cit aliansi, na MUNA, na HUDA, na aneuk mahasiswa, na GAM, na Muallimin Aceh, aneuk syuhada jasa bunoe na si Tumi inoe, ketua jasa Aceh Timu, na si Tumi, na BMP ka dalam geutanyoe bandum. Jadi, na lembaga-lembaga nyang padum-padum boh nyang pro seumiki keupada bansa Aceh nyoe, nyang keu inoe lah tameugumpôi, tamufakat, tamusyawarah teuntang hai kiban persoalan Aceh nyoe. Inoe teumpat tamusyawarah. Nyan ban, na padum-padum boh nyan. Jadi, nyoe keuh nyoe nyang teungoh tamubuet lé geutanyoe. Sabab hase meuseu Marino, lôn hana setuju MoU, kujak pakat droeneuh sidroe, kujak pakat awak laén sidroe, nyoe hase tapeubuet. Karena pakon? Karena geutanyoe nyoe krisis kepercayaan daripada perjuangan Aceh Merdeka saat nyoe, nyoe krisis. Karena pakon jeuet krisis, ureuëng tanyoe nyoe han patéh lé perjuangan Aceh Merdeka sabab na peuet boh jamaah ureuëng tanyoe nyang na di luwa. Pertama Yusra Habib, Yaman, Alheuh nyan Bang Arif dari ASLF, na Musa Natiro dari Majelis GAM. Nyoe peuet boh nyoe han kompak, han tamakheun, han tapupakat nyoe peuet boh. Apalagi inoe di Aceh. Di Aceh le that lembaga-lembaga uroe nyoe nyang na di sinoe, nyoe pih han tapupakat cit. Alheuh nyan ureuëng Aceh deungon ureuëng nyang na di luwa, nyoe han tapupakat cit. Ci perhatikan, ci neukalon. Ureuëng di luwa kheun keu ureuëng Aceh, ureuëng Aceh kheun keu ureuëng di luwa. Bék peugah-peugah mantong awak droeneuh di luwa, woe keunoe dek muprang. Meunan cit, peue takeuduk awak kah inan di Aceh inan, i nanggroe nyang ka dalam NKRI mandum awak kah. Nyoe keuh nyoe dalam berdebat, karena pakon hana soe peutrang penerangan Aceh Merdeka nyang seubeutôi-beutôi jih, nyang seuutoh jih lam utak bansa Aceh. Maka nyoe peureulée. Hamba meunan. Peureulée nyoe nyang keuh nyoe nyang peureulée. Maka lôn peugah bunoe, na ureuëng han teujadi. Pakon jeuet han, pakon jeuet han meusaboh. Awai masa di ITI uroe jih keuhancuran dari Daud Beureueh lé geutanyoe. Nyoe geutanyoe hana meusaboh cit. Teumpi prang cumbok geutanyoe, prang droe keudroe-droe meukuba maté ureuëng. Hana cit. Tapi thon 1976 digeulée saboh na deklarasi dari Wali Hasan Tiro, ka meusaboh. Nyoe masalah jih ka. Maka jih lôn peugah, hana meusaboh nyang ka ukeue teutap meusaboh bansa Aceh. Bansa Aceh nyoe bansa geutanyoe nyoe, meunyoe memang galong glah dong até peusapak sipatu droe, han meuntém jeuet keu lamiet gob, nyoe bansa Aceh.